Jingkah pha. Jingkah pha ipi uva Pa Pathen thangvah in hen lang. Ni thum an ngol taona i neina ding uva ni khat ho jong hoitah in lolhing tah in i chai thei tauvin, gol le dai kai hen lang hijongle imacha boina, suhmona umlou hel in i chai thei uvin, Pathen i thangvah uvin. Tuni ani ni chan a devotion ho jong mang thei a eikoi jeh uvin Pathen thangvah utin, khatvei Pakai aphai ti sam u hitin, Pakai aphai kan ti le, kei din aphai, kei din apha dehset e tiu te ole. Pakai aphai. Pakai aphai. Kei din. Pathen thangvah in hen lang, Pakai pha jongle ei dinga aphatna i het lou kom aumin. Tuni jingkah ama koma, ama angsunga kisunem a i tao theinau jong hi, ama phatjal, eiho dinga ama phatjal ahin. Midang din pha hen lang, eiho din phalou hile, hitabang chanvo ho hi i chan lou diu ahin, eiho dinga phat jehna, hitabang chanvo ho hi i chan thei hijeh in, Pathen i thangvah uvin ahi. Ka kiphalam lheh jengin, phat masa ho chun phat kana lah thei louna kom aum jeh in, hijongle lamkai hon tu chungin phat hin pe kit uvin ahile, ka kipah in lamkai ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, neo neo va kiboi jeh le kahin, hiche ho hin kikimang thei tapon ti tahi, gel a jong kana kigel lou ahitan, hijongle tu chungin hiche phat ho kachang e ti kajah a chun, ka phat seh seh hung lah ding hi kati na hile, nom kasa kit pon, hithei chana chu kisu ong a, ijo i phat, hithei chana chu lai a hi kajao tei ding ti chu gel a kahung ahin, hiche lai kahung na a konin kei jong Pathen in phatthei eiboh in, hiche lai a phat mun kachang e ti kajah a pat chun, ipi thu sei ding ham ti hi kagel in, hiche a kon chun hiche lai kahung na jong hi nasatah in eihin kigotsah in hile, Pathen kathangvah in, hiche lai mun ho hi kalah kit lou ding ahitan. Ahung kikhom ho jouse jong eina hethem kit uvin lang, jan hi a u Lhuneo in sei banga chu athung kei a kajao thei kit lou ding ahin, jing le hin vai le kakile kit ngai in, eina hethem uvin lang. Hiche lai dinmun ho hi kahung chan kit lou ding ahin, tu chunga hin khangdong Bible sim ahilou le, ahin sim ding mi ijat ham khat aume ti jan lha in phondoh chun kei jong kakipapi lheh jengin, ajeh chu Bible sim ding ahilou le, Pathen na lhacha natoh ding iti ding le, taona hi kibulphu masat pen louva le hin, eima thatna ijo jou ding aumpon. Bible sim lai te ti ahin mi dinga chonset hi hijongle, Bible sim ho dinga chu chonset hijeng, Pathen natong ho dinga chu chonset hijeng um ahin, kasei dan chu, mi ga seiset jong chu, ipi ham. Vahchoi la sa lou, Pathen la sa lou, ahilou le Pathen lhacha natong lou, Bible sim lou ho dinga chu mi seiset jong chu angaina tabang ahi. Ahivangin mihem khat chun Pathen natong dinga ahung kipeh teng le, themcha khat athusei ngaimo ham alunglha soh jongle, a Pathen lhacha hina, mit amuna chu neo ji ahin. Hijeh hin lhepna hat nin, ahin sim ding ho jouse katilkhou nom nau, asim lai ho, ahin sim ding ho jouse katilkhou nomna chu ipi ham tile, hiche lhepna hat nin, hijongle, napui chavai thei u, nadai chavai thei u, tamtah aume, hijongle, ipi jeh a napat ham, hoilai nalhun nom ham, ti chu haimil louvin, pang jing uvin lang, lekha sim nathaset niu, nalunglha dai niu jongle, hiche chu geldoh jing uvin lang, napatna jeh u le nalhun nau, nalhun tah a seuvin, Pathen a kisong uvin, kalsong jing uvin ti chu kaga tilkhou nomna ahin, Pathen thu a ilut masang uvin. Pathen thu a ilut masang uvin chomcha taona nanei u hite, pao hite. Kakipah uve Pakai, nangma nachate, nei ngailutnau, nei lungsetnau kidang loupi in. Nangma koma Abba, He Pa tia tung thei ding le tao thei dinga damna neipeh uva, chanvo ho neichansah jal uvin kakipah uvin namin theng loupi tah kathangvah in ahi. Hitabang chanpha neichansah uva mi tamtah maipi hung jao nom tamtah um jongle He Pa, boina jat chom chom jeh a hung jao thei lou aume. Hijongle keiho, nangma koma an ngol a kiseh gim a tao theina dinga phat ho neipeh uva, gol le dai kai jeng in lang hijongle hiche lai houbung, houin nomtah neipeh uva, gol le dai ho a kona suboi louva, suboi ja um louva, nangma kahou thei uva, nangma koma adol bang tah a katao thei uva, ka program ho achelhah thei jeh in jong kakipah uvin namin theng loupi tah kathangvah uvin ahi. Kiseh gim a kaneh ding ho hin lhan a, keima ho phat jong hin lhan a, keima ho tah jong kiseh gim a nangma koma kahung taonau ahin, lungset tah in nangman nakol hin sung in lang, nei ngaipeh uvin lang. Kataona ho hi keiho dinga phachom, kanam sung diuva phachom hithei nadin nangman phatthei neiboh peh uvin lang. Hiche kataonauva, hiche a dinga kahung nauva ipi ham, keiho nam sunga dinga kadeichat, kangaichat pen. Ipi ham keihon kangaichat, mimal cheh ngaichatna neitah a kahung diu katahsan. Hiche ho jouse hi nangman nei ngaipeh u, nei jahpeh uvin lang hin tin kataovin ahi. Nathua kahung kihoulimna diuva, nasohnu keima jong hetna neilou, chihna neilou kahin. Nangman neipeh nathu hi adol bang tah in jong kaseidoh theipoi. Naloupina din jong kaseidoh theipoi. Nangman neipeh hijongle, neimanchah kit lou uva ahile, nangma lungdeilou lama kaseidoh thei, nangma dei banga kaseidoh lou ding hijeh in, nasohnu keima jong hi nangman neimangcha kit in lang. Ahin ngai ding, nachate jong nangman phatthei boh in lang. Hiche nathua hi kahung kitilkhou uva keiho jouse a dinga phatchomna le ga sodoh ngeina hithei nadin nangman phatthei neibohpeh tauvin tin. Hiche a chu hi Pu ka Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Tuni hin, taona dinga kiloikhom u ihi toh lhonin, hiche lai HPB in ni thum an ngol hi lhaseh in abol jingin, hiche chungchon a chun, every first Thursday of the month hi an ngol a taona iman jiu ahi. Hiche kal a jong chu eihon personal taona inei uvin, quiet time jong inei diu ahin, ahiloule insung maicham ham, hou in a maicham taona ho tamtah, taona tamtah um ding ahin. Hiche taona lah hin, itaonauva kona chu, nataona a kona chu ichan geiya Pathen in nataona angai a, nasanpi ham ti hi athu a ilut masang uvin, chomcha ana kihol u hitin. Chapang khat hin nakoma hung hen lang, he nu, he pa, he u, he pi, he pu, nehthei eichohpeh u hiloule, hiche chu eibolpeh u ti hen lang, sei hen lang, asei chai chai in, nadalha ta hen lang hile, athusei chu ichan geiyin serious in nalahpeh in nabolpeh dem? Hitia khatvei agasei a, ana nungsun jenga, ipi kasei ham, ipi kabol ham ti gelphalouva hinkho aman ahile, itobang sei hen lang, itobang gel jongle, alunggel pa chu ihetpeh lou diu. Itobanga ngaichat pa chu ihetpeh lou diu. Igelkhoh nau hi sanglou ding ahi. Ineo jep lai chun, inu ipa koma thil ideichat na hile, thil khat eibolpeh ding idei ahile, inu ipa iti kisuh lunglhai le, inu ipa chu ipi bol leng alunglhai in, alunglhai hon jou tengle, kasei hi eibolpeh dem ti hi akigel jin. In hetheng ding ham, ipi bol ding ham, asei u chu, asei masang uvin kibol in, asei jouse u jong akibol in, akibol chai tengleu chun, idei ingai chu inu ipa koma kisei in. He nu he pa, hiche kadeicha e, hiche neibolpeh in, hiche neichohpeh in tin akisei jin. Akisung lunglhai masan chutah le ideichat, ingaichat ho chu akisei jin. Abang kom le khatvei, thil khat neichohpeh in ahiloule, inu ipa koma thil khat neichohpeh in ahiloule, thil khat neibolpeh in tin. Anop lou teng jongle, anop teitei na ding chun, akikiphin in, akikap in, eibolpeh tah a chun, akikiphin jin, akitao, akitao, akitao jin hile, ajona tengle eibolpeh jiuvin. Tunin jong taona a ikilamkaina diuva, nataona chu itobang ham? Nataona, Christian hinkho, Pathen cha khat nahina, hitichan pa koma taona nahin man a kona, ijat vei nataona sana, ijat vei hi ama kom lhung thei dinga taona naman a, ijat vei hi Pathen in nataona nahetpeh lou ham? Tunin Pathen thua chomcha ikihoulimna diuvin, Pathen lungthim tongkha a taona ti thupi mangcha in akihoulim diuvin kadeisah in. Pathen lungthim tongkha a taona ti mangcha in akihoulim diuvin kadeisah in. Eiho seihat vang, eiho bolhat vang, eiho chonphat vanga chu Pathen in itaona diu asa, itaonau asan ding jong ahipon. Pathen in khatvei le henge tin itaonau eisanpeh uvin, khatvei le no tin eisanpeh uvin, khatvei tengle wait, ngaijin tin eisanpeh uvin. Hijongle tunin, iti lamdol a Pathen in nang le kei taona eisanpeh jing ham ti chu iheuvin. Hijongle tunin, Pathen lungthim tongkha chan geiya taona ti thupi a ikihoulimna diuvin. Second King bung 19 chang 14 apat chang 19 chan chu khatvei nasimdoh u hitin. Second King bung 19 chang 14 apat chang 19 chan chu khatvei na simdoh u hite. Chang 14, sottol miho khutna konin Hezekiah chun lekhathot chu akilah in asimin ahi. Chujouvin Hezekiah jong chu Pakai houin lama ache tou paijin, Pakai angsunga alekhasoh chu agalhanghan ahitai. Hichea hin Hezekiah chu Pakai angsunga ataovin aseitai. Vo Pakai, Israel Pathen, cherubte chunga laltouna toupa, vannoi leiset lenggam hijatpi dinga Pathen kiti chu nangma chang sehseh bou nahi. Nangin van le leiset nasem ahi. Vo Pakai, nanakhang hin don lang, thu hin ngaijin. Vo Pakai, namit teni hasah in lang, hin ve temin. Chutengle, hingjing Pathen tohthangna dinga Sennacherib thusei ho hi ahin thot chengse hi ve temin. Vo Pakai, tahbeh bongin Assyria lengte namtin vaipi hi asuhgam uva, agam jouseu jong anehchai jou ahitai. Chujongle apu doi, apa doi jouseu jong meija ahalvangpeh sohkei jou ahitan ahi. Ijeh inem itile hicheho hi doiboh ahiuvin, Pathen ahipouve. Mihem khutsoh thing le songa kisem jeng ahi. Hiche jeh a chu hitobang Pathen lim semthu doi ho hi kisugam soh ahitauve. Chuti ahijeh chun tun Vo Pakai ka Pathen u, nahenga katao ahije, hiche Assyria lengpa khutna kona hin keiho hi neihuhdoh teitei jin. Chuti henlang hile leiset lenggam jouse hin, O Pakai, nangma sehseh bou Pathen nahi ti ahedoh thei diu ahi, ati. Athutheng simdoh Pathen in eimalsom diu henlang. Hichea imu chu ipi ham itile Hezekiah lengpa taona ahin. Hezekiah lengpa taona ahin. Hezekiah lengpa hin Assyria lengpa hin Judah te hi, Israel te hi gal a ana satna, ajo jou kei jouva hi Judah te koma hi, Judah lengpa Hezekiah koma hi gal ahin bol. Bung 18, bung 19, achunglang chu, chang 14 chunglang chu isim a le akimun. Hezekiah lengpa hin Assyria lengpa koma, nei khongai jin, gal kei dinga gal nabol chu khongai jin lang hin. Chamna a dinga ipi ham kapeh thei jouse, nasei jouse penge tia ana sei ahi. Asei in hiche ahin, hiche Assyria lengpa hin, hiche akinopto hon dungjui chun aman, Hezekiah lengpa hin houin a sana dangka ana sem ho jouse, houin a um ho jouse ladoh in ape in, hiche jouva chu hiche Assyria lengpa hin Hezekiah lengpa, Israel te, Judah te, Judah jouna hi, hiche gal hi ahin bol kit ahi. Ahin bol ahin. Hichea lekhathot ahin neina chun, alekhathot chu bung 19 chang 10 apat chang 13 chun akisun in khatvei kahin simdoh nom kit in. Bung 19 chang 10 apat chang 13. Nahon Judah lengpa Hezekiah jah a chun hitin nasei diu ahi. Nakingaina na Pathen chu kiletlhahsah dan lang, Jerusalem hi Assyria lengpa khut a kipedoh louhel ding ahi, tia athutep chu kineppi da jengin. Vetan, nangman gamtina Assyria lengte chaloh thilbol, athilbol u hi najahsa ahitai. Gam jouse hi asuhgam hel ahitan ahi. Chutile nangma hi huhdoh dinga naum jou mong ding hinam? Namtin vaipi hijat hi a Pathen u chun ahuhdoh mong hija, kapu kapaten asuhgamsa Gazan ahin, Haran ahin, Rezeph ahin, Tel Assar a cheng Eden mite ahiuvin, a Pathen uvin ahuhdoh nam? Hamath lengpa hoija umta, Arpad lengpa hoija umta, Sepharvaim khopia lengpa hoilam va hita a, Hena lengpa hoija umta, chule Ivva lengpa hoilam va hitam, agatin ahi. Pathen lungthim tongkha a taona imanna diuvin amasapen tah in lungthim kehpuma Pathen kom ibel diu angai jin. Chuchu bung chang 14 na kimun. Lungthim keh puma, puma Pathen bel ding. Chang 14 na chun, sottol mi ho khut a konin Hezekiah chun lekhathot chu akilah in asimin ahi. Chujouvin Hezekiah jong chu Pakai houin lama ache touvin Pakai angsunga alekhasut chu agalham than ahitai. Athutheng simdoh Pathen in eimalsom peh u hen lang. Hiche la hin Hezekiah hi leng ahin. Leng ahin hiche lekhathot ijoi hin sim u. Chang 10 a pat chang 13 a. Koi koi lengte gal a ajo a, a Pathen uvin jong ichan geiya apanpi jou lou, ahuhdoh jou lou hia. Nang jong na Pathen in napanpi jou ponte, hiche kei khut a konin nahuhdoh jou ponte tia lekhathot amu chu. Hezekiah hin amu mu in, koi bang ham khat, eitobang ham khat kihi hen lang hile, lekha chu imu mu a chu, i sepai te ijat ham kisimto intin. Ahilouleh, iti gal kabol ding ham tin, kigong intin. Ahilouleh, hiche hi, amasa a chamna kana sem banga chu, tukum, tu chunga jong iti chamna kasem kit ham. Ipi kapeh le, Assyria lengpa hi kalungthai a, kei chunga, kamite chunga gal ahin bol ding hi katuh tang thei ding ham tia, lunggel kinei mai thei ahi. Ahivangin bung 14 a kimu chun ipi asei em tile, Hezekiah in hiche lekha amu mu chun Pathen houin a ache in, Pathen houin maicham sunga apha lhan ahi. Hiche laiya agapha lha, ahin choi go keu hilou. Hiche laiya alah a asim a aman ahetna alungkhampi pon. Alungkhamna ho jouse, achunga thilse hung lhung ding min, Assyria lengpan hichan geiya totnopna anei in ho jouse chu ahin choi chin Pathen angsunga ahin polut in ahi. Tuni hin an ngol a taona ihin nauva, an ngol a kiseh gim a Pathen koma ihin bel nau, nang le kei in ipi ti ihin polut ham? Na lunggimna, na lungkhamna, i nam lunggimna, i nam gentheina, i nam a dinga i ponnatna ho chu eihon ikipoh nalai u ham? Ahilouleh na insung thil na pohlalna, nangma personal a na pohlalna ho chu, na pohkeh ho chu nang na kipohlal nalai ham? La hin Hezekiah lengpan, ama a kona iti respond kabol ding ham, iti gal kasat ding ham, iti hi, hiche hi kakimaitopi ding ham tin, alunggimna ho chu ama a kigo pon. Hiche ho jouse chu Pathen angsunga ahin polut in, Pathen angsunga asep pan. Tunin nang le kei in, Pathen in i taona eisanpeh teitei hen lang, Pathen in ka taona hi eingah jahpeh teitei hen tile, i lungthim keh pumpum a hi Pathen kom i bel lou ngai jeh u, amasapen a i seidoh nom u. I joi sei bang uvin, phat tamtah vei hi i tao jiuvin. Adeh in, nilhah i imut kon, i imut so tuntun a i tao u ham ahilouleh, i lunglut behseh louva i tao u ham chu, i joi sei. Chapang neo khat ahung a, he nu, he pa, he u, chuchu nei bolpeh o, chuchu nei chohpeh o tia, ei dalhah mang kei tabang uva taona i man nau jong atam jiu. Hitia taona i man nau chu, eihon bon, hiche chapang ho, ahilouleh eihon bon chapang ho thusei nasa i koi lou uva ahile Pathen in, eihon hitia Pathen nei damsah o, ahilouleh phatthei nei boh o, nei puihoina kakipah e tia, i lung, i kam uva i sei uva, i lungthim uva i sei tahtah lou ho chu Pathen in ichan gei in serious in eilahpeh diu ahi. I kam a tao ding ahi jeh chun i tao jiuvin, i lungthim uva konin pohnatna ahilouleh ngaikhohna neitah in i tao lou nau kom aum jeh in. Tunin Hezekiah in hiche apohgih ho jouse chu ahin choi in Pathen angsunga ahin sep ahi. Tunin nang le kei jong Pathen angsunga an ngol a kiseh gim a taona ding, tao dinga hung uva nikhat ho jong i chai tauvin, i pohgih ho hi ichan a Pathen koma lungthim keh puma Pathen i bel u ham ti nang le kei jong i hesoh kei. Pathen lungthaina chan gei ding, Pathen lungthim tongkha chan gei a chu lungthim keh ihiu hinam ti hi kiphol u hi. Pathen lungthim, Pathen in eihin lainatpi chan gei ding uva chu lungthim keh neuva Pathen kom i bel diuvin i kitem nom uvin, tuni hi ani ni chan ahin, amasapen devotion ahi nalai in, phat sao jo um nalai in hijeh hin. Phat aban ihin man be na diuvin, Pathen lungthim tongkha leuva tao dinga, Pathen lungthim tongkha leuva thum dingin, lungthim keh leuvin, eima chang ngaichat hi ham ahilouleh, nam sunga dinga ngaichat u ham, i taona point hung kisei ding u, lungthim keh leuvin Pathen koma bel u hite ti chu amasapen in kitilkhou mong uvin. Ani channa chun, Pathen lungthim tongkha leuva i taona diuva ngaichat ani channa chu ipi ham tile, Pathen in i taonau asan teitei na dinga ama lunggil tah a i bel diu hi angaijin. Hiche na dinga hin, bung 15, chang 15 le 16 chu hin simdoh kit ing kating. Hichea hin Hezekiah chu Pakai angsunga taovin aseitai, Vo Pakai Israel Pathen, cherub teni chunga laltouna toupa, vannoi leiset lenggam hijatpi dinga Pathen kiti chu nangma changseh bou nahi. Nangin van le leiset nasem ahi. Vo Pakai, nahang hin don lang, ko hin ngaijin. O Pakai, namit teni hasah in lang hin ve temin. Chutengle hingjing Pathen totthangna dinga Sennacherib thusei ho hi ahin thuthot chengse hi ve temin. Pathen in thu phatthei eibohpi kit u hen lang. Mihem in lunggil tah a taona i nei teng le, mihem in i lungthim a pohnatna sangtah, ngaichatna sangtah i nei teng le, mihem khat koma thil khat i thum jongle, neipe o ti maimai in i lung u alhai pon. I ngaichatnau asan dungjuiyin, i thumnau expression jong chu asang in. I ngaichat mong mong khat, i deichat mong mong khat, angaikhoh mong mong, apoimo mong mong khat chu mihem koma i thum teng jongle, henu hepa neipe o, neibolpeh o tin jong i sei maimai pouvin. Eibolpeh thei teitei na diu, einoppeh thei teitei na diuva chu ipi ham? A condition jong i sei uvin, angaikhoh dan jong asei, aboi dan jong i sei jin. I neilou u, eibolpeh lou uva le ichan geiya boi ding ham ti i sei jin. Hima bang chu, mihem in jong Pathen a kona ngaichatna, kottah i nei a, lunggimna, gentheina i nei mong mong teng le Pathen in eiho dinga Pathen chu mitcho ahipon, ana ngong ahipon hijongle, mu hen lang ja jongle, hiche ajah pa maimai jong chun i lungkim ji pouvin. Pathen namit hasah in lang neimu teitei jin. Mihon hichan geiya eibol gentheina, kachunga thudihlou eikibolna, neimupeh in lang neihetpeh teitei, nakol nin sungin lang neijahpeh teitei ti mihem in Pathen koma i taonau ahi jin. Ahivangin hiche tobang taona chu dinmun, itobang dinmun a i din u ham? Pathen in kataona eijahpeh teitei hen, Pathen, kataona a konin Pathen hi umthim theilouva kalha thei, kataona eisanpeh katah se, kapan thei ti tou, iti lou uva hi, hitobang pohnatna chu i nei ji pou. I pohnatnau, i ngaichatnau asan lai chan in Pathen in eimupeh u hen lang, eihetpeh u hijongle, mihem in, Pathen in i gah tao maimai a chun akilunghai ji pon. I gentheina, i ngaichatna asan dungjuiyin, Pathen chu i koma hung tave hen lang, mihem khat le khat i kihoulimto a, khat le khat i kilungmonto bangin, kilungmonto hen lang Pathen in jong i thusei ho hi apehpeh in eijahpeh hen lang, eijahpeh ho sese chu, o hiti hi chu, khati hi chu, kangaipeh tah chu, kanoppeh tah chu, lungmong tang, kicha tahih tang, chi in lungmong in, hichi kabolpeh ding, hichi ding ahi, khati ding ahi tin eiseipeh le ti hi mihem in i ngaichat pen tah u ahi jin. Hiche dinmun a chu i din khah tah diu ham, i din khah lou diu ham, kahepon, mihem hi. Ajeh chu stage chom chom um ahi. Hichan geiya chu ngaikhohna, Pathen in kataona hi eingaipeh teitei hen tia tao teng le, i panpina i ngeh teng le, Pathen koma neimupeh teitei, neijahpeh teitei ti chu Pathen koma thumna ahi jin. Hiche laiya jong hin Hezekiah hin ama a kona, amite, agalmite khut a kona ahuhdohna ding chu tha aneilou ahi. Hijeh hin apanpi thei pen, abel thei pen chu ka Pathen bou ahi tia. Kachunga uva thil hung lhung ding ho hin nahesoh kei. Ichan geiya Sennacherib in kachunga thilse gon ham ti nahesoh kei, namusoh kei, hijeh chun. Hena sa mo nasa hijongle, namit hin hen lang kachunga uva thilsoh ding hi vechen in, muchen teitei jin. Nakol min sungin lang, hin ngai in lang, kaganau u hi neijahpeh teitei uvin tin Hezekiah taona ahi. Tunin nang le kei jong, hilaiya i kiseh gim dinga i umna hin, i nam dinga i taonau ipi ham? Nei jahpeh teitei uvin tia hi itao u hinam? Inam sung u kibolna ihesoh kei uvin. Kum khat val seh ihinkho tauvin. Ichan geiya eikibol genthei u ham ti ihesoh kei uvin. Eiho hilai muna um, Manipur a um chate cheng hipon, Burma ahin, Bangladesh ahin. Inam pumpiu igenthei nau hi. Thakhat tah in gentheina ikhoh soh kei in. Koimacha kihu thei louvin iumin. Mihem eipanpi diu jong inei pouvin. Ichung thu sei ding mihem inei pouvin. Tunia hi Pathen tailou nang le kei in bel ding inei pouvin. Tunia hi Pathen tailou inam pumpi uvin bel ding inei pouvin. Hiche lai jenga jong hin Pathen koma lungkeh ahilouleh giltah, lunggil tah a tao theilou a mi tamtah ium nalai u. Ajeh chu mihem in leiset a igenthei behseh na, ilungkhamna asan val tengle Pathen koma Abba, He Pa tia gakoudoh ding hi pha kinei lou ahi. Pathen neipanpin, mihem in eima thahat a kajo jou lou ding ti jong akihe jin a. Eima thahat a kajo ding, kal khat kason be thei tapoi, kal khat gache be na ding jong tha kanei tapoi ti kihe mama jin. Eima mihem hina ima bol thei kanei tapoi ti jong kihe mama jin. Ahivangin, itha achol behseh na, ilung achol behseh in, Pathen neipanpin tia gasei a, ikhut galhan ding jong hi hahsa mama ahi jengin. Tunin isopi ho tamtah jong itobang gentheina thoh vangin, hilai mun hin bel theilou a tamtah um intin. Ahilouleh agentheina, asopi ngaicha ngen dalhah nau nei le gou tamtah, hitia amansah nau chunga hin ijat ham khat, phatna lam, Pathen lam bel sanga, lungthim gihval lengvai val jeh a, hinkho ase lama mano jong tamtah um ding ahi. Hiche ho jong hi Pathen henga itao u hin deisah ahi. Hijeh hin, tuni hin, nang le kei in ipi dinga tao dinga nahung kigon ham? Nampi dinga taona kigon jeh hin, nampi dinga ihung kigon nau jong khat hin tin. Hiche chungchon a nang le kei in changval a ihung kigot nau jong um in. Hiche ho jouse, tao dinga ihung kigot ho jouse chunga hi lungthim keh leuva, Pathen in kataona eingaipeh teitei hen, eisanpeh teitei hen, tia hi itao u hinam? Tuni chan geiya ihin tao nau chun, Pathen lungthim ichan gei in natong kha ding ham? Pathen nataona a kona Pathen ichan geiya suboi a um ta ding ham ti chu ga kigel u hitin. Kisuboi hih lai inte, Pathen alungthim jong kitong kha hih lai inte tia igel leu, Pathen suboi a, Pathen lungmong a eiho tao jeh a inam pumpi uva dinga Pathen lungmong a aum louna ding chan geiya tao u hite ti chu ikitilkhou nom uvin. Athumna in, Pathen lungthim tongkha itaona diuvin, a point thumna isei nom u chu ipi ham itile, Pathen in aloupina ihin phondohna dia tao. Pathen in igenthei nau chunga kona ama loupina ahin phondohna dia taona. Hiche chang 17 a pat 19 chan hi ihin simdoh kit inge kati. Chang 17. Vo Pakai, tahbeh mongin Assyria lengten namtin vaipi hi asuhgang uva, agam jouseu jong aneh achai chu ahitai. Chujongle apudoi, apadoi chengseu jong meija ahalvam peh sohkei chu ahitan ahi. Ijeh inem itile, hiche ho doi bou ahiuvin, Pathen ahipouve. Mihem khutsoh thing le songa kisem jeng ahin, hiche jeh a chu hitobang Pathen lim semthu doi ho hi kisugam soh ahitauve. Chuti ahi jeh chun, tun, Vo Pakai ka Pathen, nahenga katao ahije, hiche Assyria lengpa khut a kon hin keiho neihuhdoh teitei un. Chuti henlang hile leiset lenggam jouse hin, O Pakai, nangma sehseh bou Pathen nahi ti ahedoh thei diu ahi, ati. Athutheng simdoh Pathen in eimalsom u hen lang. Hezekiah in ataona chu, Pathen, hiche Assyria lengpan gam ijat hi alah a, a Pathen ijat asuhset hitam? A Pathen ho chunga jong ichan geiya gal lalna um hitam? Hiche hi nahesoh kei in namusoh kei chu. Hijongle, hiche ho chu mihem semtu Pathen bou ahi ati, asei lou. Tunin jong eihon ithoh ho hi, ihouin ijat kihal hitai a, ichung uva ijat na, hamsetna, Melmaten ichan geiya eibolset nau ichan ham ti ihesoh kei uve. Hiche ho jouse hi Pathen in amu lou ding, avet lou ding, ahet lou ding ahi. Hiche lai a hin, Hezekiah in ataona chu ipi ham? Hiche ho jouse chunga hin, nangman naloupina hin phong in ti chu itaonau ahi. Tuni in, eihon itaona pen toh chu ipi ham itile, Pathen kathohnau hiche hi ahin, SA neipeuvin, kilungkhatna neipeuvin, ti hi itaonau. Ahile, kilungkhatna ding le SA a dinga ihatao pen diu katahsan in. Kilungkhatna dinga hin, ikilungkhat thei uvinam? Kilungkhatna dinga itaonau hi, ichan geiya Pathen in itaonau asang hitam? Kilungkhatna ding itao, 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 itao jing uvin, ahivang ikilungkhat thei pouvin. Kilungkhatna dinga itao uva, hiche laiya hung ho jong hi kigei hen lang le, ikilungkhat lou mai thei, dinkhat a idinkhom mai lou mai thei u ahi. SA ding itao uvin, SA la athip cheh, athip cheh, athip cheh, ajeh chu Pathen in eiho taona hi ipi lampi a eisanpeh hitam? Eisanpeh pouve ti ding la, eisanpeh nau galmite khut a konin tamtah vei eivildoh uvin, eivengbit uvin, ineh diu, ichah diu ho jong eipe ning ning set uvin. Ahile iti dan a kilungkhatna dinga itao u, SA a dinga itao u, tuni chan geiya donbutna umlou lai ham? Ahung tao ho themmo jeh ham, ahilouleh itaona hung jou lou lai ham, ihepoi. Pathen in, nikho khat tengle itaona hi eisanpeh uvin tin, nikho khat tengle ithum ho hi eibulhit peh uvin tin, eiho jouse ikinepnau hi ti katahsan. Hiche pumpum a chu lungneo louva, lunglhadai lou hela, an ngol a kiseh gim a atao thei chan hita hi itao jing jing u ahi. Pathen in, iti lampi a hiche a kona aloupina hin phondoh ding ham ti hi ihepoi. Pathen in jong adei pen tah chu ipi ham itile, amite, achate, lungkhat a achenkhom ding. Ahile tunin, nang le kei in lungkhat a chenkhom ding inom hinam? Kilungkhat a idinkhom diu, pumkhat a idinkhom diu va itao jing u. Kilungkhatna dinga hi inom u hinam? Ajeh chu, kilungkhat ding iti tengle, khat thusei seh seh chu che ding, kei thusei seh seh hi adih le apha chepi ding ahipon. Ikilungkhatna diuva chun, kei a idea jong ka share ding, i idea u jouse i share khom ding leu, hichea kona idam theina pen u, iphat theina pen u, kilungkhat a idinkhomna thei pen u chu ipi ham ti chu, hichea kona chu isei lhah ding ahi. Tun, Kuki, Zo, Thadou tin ikikhen taltal uvin, khat in khat sei bou, kei a bou apha pen, kei a bou apha pen, kei a bou. Khat chu khat noiya galut ding himhim kinom lou. Hiche dinmun a hi kilungkhatna inei mong mong ding hinam? Kilungkhatna ineina diuva jong hin Pathen in hichea dinga itaonau asan theina ding. Khat in khat ahetthem a, Kuki hon jong Zo, Zo chaten jong Kuki chate, Thadou, pumkhat ihi pau hi amichang cheh in, amimal cheh in, ipom khom uva, isan thei uva, ikihetto thei ding leu, achamlouva chu kipumkhatna hung sol, hung pengdoh ding. Atilouva le, keiho mong mong, keiho mong mong, Kuki hon jong keiho mong mong, chute mong mong, keiho mong mong iti lai chanseuva chu, keiho a iti lai chanseuva chu, kilungkhatna idin lou diu ahi. Pathen in hiche alungthim tongkha leuva itaona diu, aloupina hin phonna dinga jong hiche kilungkhatna le SA imuna diuva Pathen iti aloupina hin phon ding ham? Hiche teni a jong hin, aman aloupina, hichea kona aloupina hi nasatah a kiphondoh. Namtin vaipin Kukite Pathen hi Pathen mong mong ahi ti hi ahetdoh theina dinga itao diu ahi. Tunin, gal ihung dounau jong sot tah ahitan, itaona ho jong hi ivetna in khatvei kom kom na ivetna igel a ahile, Pathen in eisanpeh lou ham, eijahpeh lou ham iti nau kom jong tamtah um ding ahi. Ilunglhadai nau kom jong tamtah um ding ahi. Hijongle, Pathen in itaona ho hi donlouvin akoipon, aphatna ho sim jing uvin, eiho deidan bangtah a Pathen in itaonau asan ding idei uva ahile Pathen in itaonau asan lou hijeng ding ahi. Ajeh chu, Eihon Pathen in kataonau hi ti hin eisanpeh uvin lang, hiche phat le chu behseh eipeh uvin, hiti hin kipumkhatna eipeh leu ti hi igel uva itaonau hi ahile Pathen in itaonau asan lou ding ahi. Ajeh chu eiho dei banga Pathen in itaonau asan ding ahipon. Aman ama dei banga ama lungheina lamtah a itaonau asan ding ahi. Hijeh chun itaona ho uva hi Pathen, hiti chan ihin taonau va, hoilai a chu itaona ho hi lolhing lou lai hija, itaonau ipi ho chu Pathen in eilolhingpi u ham ti hoitah a ikhen theng uva. Ikhen theng nau chunga chu hiche eisanpeh lou lai ho um ahi. Ichan geiya Pathen kom ibel uva, ichan geiya Pathen in itaonau va kona ama suboi thei, ama disturb thei a, ama lungthim tongkha thei a hi taona iman diu ham ti hi athah tah in gel kit u hitin. Ngaichat chat chom chom, deichat chat chom chom jong inei diu ahin. Tunin nahung kigotna ipi ham? Hiche lai an ngol taona, ni thum an ngol taona kiti a dinga nahung kigotna chu ipi ham? Ilhadai khom, ilhasam khom um inte. Hijongle, hiche a dinga nahung kigot gotna nalunggel chu ipi ham? Ipi pentah a dinga katao ding tia nahung kigel ham? Hiche natao dinga nahung kigelna chu Pathen in eimolsopi hijongle apoh poi tia nagel lhah jeng ham ahilouleh, hiche tunia, tu chunga hiche lai muna tao dinga kahung kigot hi Pathen in eimolsopi teitei na dinga pan kala ding ahi tia tao dinga nahung kigot ham? Pathen in eimolsopi lou jongle apoh poi, an ngol taona hijeh a kache ding ahi tia ikigel lou le vang chun itaonau jong chu gaso lou maithei ahi. Pathen kahipon, iti asan ding ham kahepon. Hijongle, tu chunga hi an ngol a taona kachen hi, kisehgim tah a kachen hi, hiche hi lamkai hon agon chunga hiche hi kataona dinga kakigon hi. Hiche a dinga hi kache ahin Pathen in eisanpeh teitei na dinga Pathen toh kakibot angai jeh, Pathen koma kathup angai jeh tin igel uva, ipan uva le Pathen in notthah min eikoipeh pon intin. Matthew bung 15, Canaan numeinu taona chu Pakai Jesu koma ajah jeh in, Pakai Jesu Tyre le Sidon gam ajon in ache ti ajah jeh in, Canaan numeinun akipat den Pathen koma, Jesu koma ache, gal a konin, kachanu thilha gam in adammo in damsah teitei in tin atao e. Ichan geiya kigamthan hon ham ti jong kihepon. Aman angaichat chu Jesu kom lhut teitei ding ti deisahna jal in, akom alhun jou lou vang, ka-o beh hi Jesu kom alhung hen lang, Jesun kangaichat hi akol a lhung teitei hen ti ngaichat jal in, gamlhapi tah a konin gal in ahin san. Angaichat chu Pakai Jesu kom alhut thotho. Pakai Jesu kom alhut thotho in, tunin nang le kei in kom peh tah, hoilai mun hijongle Pathen kom ibel thei. Idinmun ipi ham, ingaichat ipi ham? Pakai Jesu kom lhut teitei na ding, Pathen koma alhut teitei, ijahsah teitei na ding uva lungthim gei puma Pathen ibel u hinam? Ahilouleh, Pathen in kataona eisanpeh teitei hen tia lunggil tah a Pathen kom ibel u hinam ti hi gel u hitin. Pathen in, Pakai Jesun hiche thu ajan, kamchang khat chan jong adonbut pon, thipbeh in aumin. Aseijui ten, hiche numeinu hi solmang in, ichena jouse uva inung u ajui jin, mipi jouse asuboi, solmang tan tin Pakai Jesu koma asei un. Pakai Jesun ahin donbut kit in, kamite a dinga eikisol hi bouve, Gentile ho dingin, Gentile hon chanvo anei poi. Hiche ho amaho dinga hung kahi poi tin ana donbut kit in. Opa ngailou tah in ana donbut kit in. Hiche jouva jong chun, uicha toh tekah louvin, ana kitekah louvin hiche Canaan numeinu. Tunin jong Pathen kom ibel nauva hin, ideichat ingaichat ho ilhut nau Pathen in apehpeh na eisanpeh lou u jong tamtah um ding ahi. Hiche na hin, miten ahilouleh, Meitei hon jong atao tao uva imacha phachom poi ti diu ham ahilouleh, mi hon jong tao tao uva imacha phachom lou tia seisetna ahilouleh, nottham a i umnau tamtah jong um ding ahin, hijongle Pathen in lungning tah a ama tahsan tah a tao dinga eidei uvin. Hichea Canaan numeinu tahsanna le dan chu, uicha toh kitekah leuva, aman pedoh lou hela Pakai koma achanu damna dinga thum thum jing lai chun Pathen in ataona asanpeh, achanu adamsah, Pathen loupi hen lang. Tunin jong nang le kei jin, i taonau hi apehpeh in Pathen in eisanpeh jongleu, Pathen in nikho khat teng le eisanpeh diu ahi. Ahivangin i kigot nau, i tao nau hin, i hinkho man dan u, Pathen in asan ding le asan lou ding, nasatah in pan ala in. I tahsan nau hat le hat lou, i tao nau, i chan geiya Pathen i ngaisah u ham ti in apoi in. Pathen koma tao mai mai hi ahi joh a, chapang hon, nehthei eichohpeh o, che eibolpeh o tia eidalha mang kei uva i don lou u banga chu, Pathen koma tao ding hi mana, i hung mai mai uva, i hung tao mai mai uva le, Pathen in vang eingaisah peh pon, eigelkhoh peh pon. Hezekiah banga Pathen kom lungthim keh puma i bol uva, chutah le Pathen in kataona eingaipeh hen lang, eisahpeh teitei hen tia lunggil tah a Pathen kom i vel uva le Pathen in i taonau eisanpeh diu, nikho khat in la Pathen loupina i nei diu. Pathen in kataona sangpoi tin lungneo pou tin, eihon jong tuni chana itobang hinkho i man uva, itobanga Pathen kom i vel uva, i lungthim u ichana i peh uva, i hinnau ichana Pathen kom i peh uva, i vel uvam ti kikhol u hitin. Bung 19 chang 32 a pat chang 37 chun khatvei kahin simdoh nom in. Bung 19 chang 32 a pat chang 37. Chang 32. Hiche jeh chun Assyria lengpan, hiche jeh chu Assyria lengpa chungchang thudol Pakaiyin hitin aseiye. Ama chu hiche khopia hung lut lou hel ding, thalchang khat jengcha jong ahin kap lut lou ding, ongpho kichoiya khopi maiya jong hung ding lou ding, khopi umna dinga palsang jong akai lou hel ding ahi. Ahung galkonna lampia chu kinungle kit ding ahin, hiche khopi sunga hi hung lut lou hel ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Ijeh inem itile hiche khopi hi kahuh a kahuhhing teitei ding ahi. Kei le kei kakikhohsa jeh a, kalhachapa David khohsa jeh a, hitia hi kabol ding ahi, ati. Hiche jan khanglai chun Pakai vantil akonin Assyria mite ngahmuna sepai 185,000 agathat tai. Ajing jingkah a miho akithouva avet uva ahile, vetan, ngahmun chu mithi long jeng adimset in ahi. Chujouvin Assyria lengpan Sennacherib chu akipat, Assyria lengpa Sennacherib chu akipatdoh in, a-in lama achen, Nineveh khopia acheng tai. Hikoma chun Sennacherib hin apathen lim semthu doiho Nisroch le Adrammelech toh, chule Sarezer kiti chu ahoupet tah chun achapan ama chu chemjamin asatlih uvin ahi. Athutheng simdoh Pathen loupina chang hen lang. Hichan geiya kiletsah hamhoi thobolpa chu Pathen in achungchang ahin tanin. Achungchang ahin tanin hiche lai asei chu ipi ham itile, ijeh inem itile keiman hiche khopi hi kahuh a kahuhhing teitei ding ahi. Kei le kei kakikhohsah jeh le kalhachapa David kakhohsah jeh a hitia hi kabol ding ahi ati. Pathen in kei le kei kakikhohsah jeh a kahuhhing ding ahi. Tunia jong itobang gentheina thoh utin, itobang ngaichat nei jongleu, Pathen koma ibel uva ahile Pathen in eiho gal, eiho khel a eihin satpeh ding leu, ama chamtah a hung kikhohsah a, kakikhohsah hiche hi kahuhdoh teitei ding, kapanpi teitei ding, gal kasatpeh teitei ding tile, eiho sanga Pathen in gal eihin satpeh ding leu, gal jona imu diu ahi. Hezekiah jong hichan geiya gentheina toh lai Pathen koma abel in Pathen in gal jona apeh in, Pathen in gal asatpeh. Tunin nang le kei jong ipi ham igentheina, ipi ham itaona chu, inam gentheinau, inam thoh hahsatna, inam gal neina ho hi Pathen koma bel jing utin, Pathen in keima tah a kahung kikhohsah a gal hi kasat ding ahi. Keima tah in hiche Kuki chate hi aumna jouseuva kahuhhing ding, kapanpi ding ahi, gal kasat ding ahi tia pan ahin lah theina dingin Pathen koma bel jing u hitin. Pathen in kei le kalhachapa David ati ma banga, kei le kalhacha hilaiya an ngol a tao ho jal a hi kamite kahuhhing ding ahi ti theina ding jong eihon jong hinkho mang u hitin, pan la u hite ti chu kiseidoh nom uvin. Pathen lungthim tongkha a taona ina man jing ho jouse jong geldoh u hitin, tu chunga an ngol a lingvai tah le genthei a kisunem a Pathen kom ihin belnau ahi. Tu chunga jong hin hichan geiya Pathen eiho taona jal a kona Pathen umthim lou hel a, itaonau eingaipeh teilou, eisanpeh teilou a, eijahpeh teitei na diuvin Pathen, lungthim keh pumin bel u hitin Pathen, lunggil tah in Pathen, itaonau jouse asan teitei na din Pathen kom bel u hitin, Pathen loupina imu diu ahi ti chu phaimil pou hitin, lungneo louvin pang jing ute ti chu tuni a hung kikhom ho jouse kitilkhouna umnau hihen lang Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e.